brôk. Pakon lôn su that, bukai brôk lé kakek lom. Rusak. Sép sakét tengkorak. Nyoe nyawa ka bak ujong tombak. Pula bukan meunan cerita lé peue masalah nyang cerita. Jadi ya, kèe na utang kèe bak mafia. 10 juta, nyoe ku sakét tengkorak. Nyoe beuna aju dalam 24 jeuem, nyoe hana kameuté. Kiban cara, pat kumita. Kapalo, nyan ka neumita peunyakét, nyan ka neumeurusan ngon jih. Sabab jih kiban nyang ikheun meunan peubuet. Meunyoe bak lôn solusi jih nyoe lagèe nyoe mantong. Keudeh u Malaya jih jak. Laén hana solusi kan. Hai, kiban kujak u Malaya lé. Meunyoe kujak ureueng chik kèe kiban. Hana katu'oh jih kah? Nyan pasti teror ureueng chik kèe. Dumna ka seudeh teuh. Ka paloe nyoe cit nyan. Jadi nyang na plan bak droe keu jinoe kiban? Ya, tatop droe teuh, laén peue cit. Nyan nyang hana beutôi. Meunyoe bunuh diri nyan kon solusi. Hana cara lé, bro. Pat kucok péng kèe lam 24 jeuem. 24 buleuen mantong, hana pat kumita 10 juta. Tan kira na ngon kubayeue, kumeusumpah kèe, han kumaén lé judi. Mabök? Mabök. Ta-eu lah nanti. Apa? Jih bèk tanggong, bro. Meunyoe neuk beurubah, bèk tikan-tikan, beurubah beutôi-beutôi ju. Janji bak diri droe keudroe bahwa hana tapeubuet lé buet nyan. Bèk ka peubuet kèe keunoe gam. Alah, keudeh meunasah aja. Kon masalah dakwah, nyoe solusi tabi. Nyang nama jih utang wajéb tabayeue. Nyang keuh, pat péng ngon tabayeue. Usaha lah. Pane mungken troh keudroe meunyoe hana tausaha. Alah hai gam. Kèe serius nyoe. Nyoe hana ni keuneuk bantu kajak ju keudeh ka peukaru kèe. Meunoe mantong ni. Keubeutulan lôn na lôn kuba péng, tapi péng tersebut nak pergunakan untuk lôn nak ba tunangan dalam waktu terdekat. Tapi karena lôn anggap droe keuh ka lagèe saudara, ka lagèe adoe, untuk saat nyoe bah lôn bantu droe ilèe. Nah, mungkin bèk toe ilèe, deungoe sampai habéh ilèe. Kiban? Mungkin ngon lôn bantu droe keuh, insya Allah geugantoe laén lé Allah. Nah, ya. Beutôi. Insya Allah beutôi. Tanyoe bi. Bi. Tapi syarat bi. Peue syarat? Syarat jih tabayeue utang nyan tajak dua teuh. Hana meudaleh. Nyang penting solusi lé nyoe, tangkurak ka hana sakét. Meunyoe memang beutôi keuneuk bantu, best. Jadi. Oke, meunyoe meunan peugah. Teuk malam, tabayeue ju, tapeulunah ju utang droe. Malam nyoe ju? Malam nyoe ju. Oke. Apa? Ha, berarti ka jeuet meunan, berarti lôn pih lôn na saweue aneuk miet lom dayah. Ya, dayah. Ya, dayah. Agak ada game tu. Hai, ka sinan cut, nyoe tangkurak asam tu. Ha. Donya bolak-balik. Agak meunan lah, apa? Ya. Bayeue Teungku, bayeue nyoe. Biasa bayeue nyoe, Bang. Wah keuh, lôn dulak dong. Lôn jalan dulak, ah. Jeuet, naik tu. Jeuet. Terima kasih. Ya, oke. Lom nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pah that, Bang. Alhamdulillah, dah pah that keu bahasa. Udah seumayang dah. Dan ada masjid nanti lé dah seumayang kan. Lé nuwoe tangoe ngopi dah. Ngopi dah. Jeuet sebagai ucapan terima kasih lé. Lanjut. Jinoe ka sép inoe ilée, singoh tasambong lom, insya Allah. Gohlom tatreun, keubiasaan tanyoe tameuseulaweuet. Mari sama-sama tameuseulaweuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak ban geuyue lé. Jadi nyoe beutôi nyoe Teungku, dayah Misbahul Huda? Nyoe bang, nyoe dayah beutôi. Alhamdulillah meunan Teungku, meunyoe nyoe. Jadi kebetulan na rakan lôn nyang jihaba bak tuan bahwa na gurèe nyoe nyang peurunoe pripet antara rumoh keu rumoh. Jadi makanya uroe nyoe lôn langkah lah. Lôn peupasti bak dayah nyoe peue keuh makna gurèe nyan inoe. Nan gurèe teuseubut nan soe? Meunyoe hana salah lôn, berarti Teungku Dani nyoe dah. Oh, nyan lôn, bang. Oh, droeneuh. Ya, ya. Kebetulan that, padat nyoe meunan berarti ka langsung ujong droe, jadi hana meujaroe-jaroe lé. Ya, betul. Ya, ya, betul, betul, betul. Jadi ngon keuh maksud dan tujuan lôn jak uroe nyoe keunoe, na aneuk miet lôn sidroe di rumoh. Jadi kebetulan aneuk miet nyoe mantong yo. Mantong yo teubiet u luwa. Ha, yo keu ureueng lah istilah. Yo keu ureueng. Ha, jadi maksud dan tujuan keu nyan adak meujeuet. Nyoe droe na watèe kadang. Jeuet keu neulangkah rumoh untuk na pripet aneuk ulôn tuan. Gèt, insya Allah, meunyoe watèe, insya Allah na. Sebab meunyoe guru privat pih hana seminggu full, karena dayah na, privat na. Ya, ya. Cuman jinoe tergantung watèe. Tergantung watèe dari po pihak, po padum, tinggai tatu watèe. Oh, meunyoe bak droe berarti barang keujam itu siap. Insya Allah tausahakan nyang hana meukuat ngon jadual dayah. Ya, ya. Bukon memang na watèe nyang khusus keu uroe misalnya? Meunyoe khusus nyoe insya Allah nyang na watèe Sabtu Minggu insya Allah na. Tapi dari asa 6 lah. Oh. Seandai jih tacok uroe Sabtu kiban? Jeuet, waktu jeuet, mungkin aneuk cok dua uroe jeuet cit. Uroe mantong karena uroe Minggu pih free. Oh, ya, ya. Kurang jadi bèk. Bak refresh ulèe namiet lah. Jadi bèk uroe laén jai gula. Jadi bèk lé mengadu dengan pelajaran sikula ataupun agama. Kenalah uroe, di uroe untuk liburan. Ya. Bermain, ya. Ya, bermain. Oke, nyan meunan, Bang, berarti insya Allah uroe Sabtu lagèe droen peugah meunyoe. Ya. Lheueh lheueh asa enteuk ka di rumoh. Ya. Jadi tinggai enteuk peugah teumpat alamat nyang leungkap, ya. Lôn WA meunan enteuk. Ya. Bukan HP. Ya. Untuk hujrah niku kiban nan? Biasa ureueng pripet. Meunyoe keu masalah hujrah, meunyoe lôn pribadi, berapa yang seikhlasnya ureueng tersebut. Jadi, hana lôn patok sih lam jeuem, per jeuem harus sekian atau per bulan harus sekian. Nyan hana bak lôn tuan. Jadi, berapa pun yang dikasih seikhlasnya mungkin. Cukuplah. Oh, meunan. Lôn na target. Jadi, selama 6 buleuen, maka lôn bri hujrah keu droeneuh sebesar 10 juta untuk neupeurunoe aneuk ulôn tuan, ya, lagèe lôn peugah nyoe selama 6 buleuen. Jadi, neupeurunoe lah masalah agama, ibadah, nyang pertama lé, nyang laén nyang meunurot droeneuh nyang gèt. Kiban nyang jroh keu aneuk ulôn tuan. Ya Allah, jai that nyan, Bang. Karena biasa pih han troh dum nan di, walaupun 6 buleuen ataupun sithon. Ya. Cuma keu masalah target nyang droeneuh peugah, insya Allah akan tapeurunoe seumampu lôn. Lôn tugaih peurunoe nyang buka hati keu teutap Allah, nyang peujeuet dan Allah cit. Betul, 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 betul. Lagèe meunan, jadi lôn lagèe ini lé. Ya, ya. Bulan pih uroe nyoe na proyek pih untuk nyang hana bereh. Bulan lôn nyang di lapangan, jadi harus lôn pantau tapi dah selesai. Ya, nyang meunan. Jadi, empat ujrah lôn tuan keudroe. Jadi, lôn jok cash ju keudroe bah. Bah na kebahagiaan bak droeneuh nyang peureulèe lôn tuan. Meunan? Ya. Teurimong beu ikhlas até. Ya, ya. Oke, di mana gua? Hati-hati, Bang.